Bandaríkjaforseti hefur frestað fyrirhugaðri heimsókn til Danmerkur og segir viðbrögð við áhuga sínum á Grænlandi andstyggileg. Formaður landsstjórnar Grænlands ítrekar að landið sé ekki til sölu. Deilan um íbúðir eldri borgara við Árskóga er enn óleyst vegna grófrar framgöngu og hörku félags eldri borgara í Reykjavík, segir kaupandi sem fer með máli fyrir dómstóla. Flugfélagið Air Iceland Connect hefur fækkað starfsfólki 10% á þessu ári. Framkvæmdastjórinn segir ástæðuna minnkandi eftirspurn. 7 flugmönnum var sagt upp í sumar. Ríkisráðsfundur hefur verið boðað 6. september og gera má ráð fyrir því að nýr dómsmálaráðherra verði kynntur þar. Formaður Sjálfstæðisflokksins verður inntur eftir svörum það í Kastljósi í kvöld. Leit að lífvænlegum plánetum gengur vel, segir prófessor við Princeton Háskóla sem tekur þátt í stórri alþjóðlegri stjörnufræðiráðstefnu hér á landi. Ekki sé þó hægt að komast til þeirra í nálægri framtíð. Gott kvöld. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, segist afar óánægður með viðbrögð Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmerkur, við áhuga hans á því að kaupa Grænland. Hann segir viðbrögðin andstyggileg og óviðeigandi og hefur frestað opinberri heimsókn sinni til Danmerkur. Hugmynd forsetans sem að kaupa Grænland hefur vakið heimsathygli. Mette Frederiksen hefur sagt hana fáránlega, sem virðist hafa komið afar illa við Trump. Denmark, I looked forward to going, but I thought that the Prime Minister's statement that it was absurd, it was an absurd idea, was nasty. I thought it was an inappropriate statement. All she had to do is say, no, we wouldn't be interested. Frederiksen var enn á Íslandi eftir að hafa setið árlegan sumarfund norrænu forsætisráðherranna þegar fregnir bárust af því rétt undir miðnætti í gær að Trump væri hættur við heimsóknina. We're going to Poland and then we may be going to Denmark, not for this reason at all. But we're looking at it. It's not number one on the burner. Þetta sagði Trump á sunnudag, en það virðist samt hafa gert útslagið, miðað við færslu forsetans á Twitter. Þar sagðist hann ætla fresta heimsókninni vegna þess að Frederiksen hafði engan áhuga á að tala að selja Grænland. Frederiksen hélt blaðamannafund þegar hún kom heim frá Íslandi hádegisbil í dag. It is with regret and surprise that I received the news that President Trump has cancelled his state visit to Denmark on the 2nd and 3rd September. I had been looking forward to the visit. Our preparations were well underway. It was an opportunity, I think, to celebrate Denmark's close relationship to US. Jeg kan godt have en lille smule ondt af de stakkels kolleger, som arbejder på højtryk i flere uger. Det er jo både i Rigspolitiet, det er i PET og det er i Københavns Politi. Der har virkelig været et kæmpestort planlægningssetup. Det er jo en rigtig, rigtig stor politiopgave, når en præsident fra USA kommer til Danmark. Viðbrögð frá dönskum þingmönnum hafa flest verið á einn veg. Det er en uforskammet, arrogant og uddannet opførsel. Altså, det er ikke en præsident værdig statsmand. Det kan man ikke kalde ham. Det er jo en diplomatisk farse, vi er vidne til her, og jeg mindes ikke, at jeg nogensinde har oplevet eller hørt om noget lignende. Men det er jo selvfølgelig også en lille tragedie, fordi netop fordi Grønland ikke er til salg, så burde amerikanerne, ligesom vi selv har, have en kæmpe interesse i at diskutere Arktis og fremtiden. Ólafur Þ. Harðarson stjórnmálafræði professor Anders Fogh Rasmussen, fyrirverandi forsætisráðherra Dana og framkvæmdastjóri NATO. Að hann sagði að þessi ákvörðun Trumps væri áfall fyrir samskipti Danmerkur og Bandaríkjanna, ertu sammála? Já, nokkuð til í því, spurning hversu mikið áfall, en það vekur sérstaka athygli hvað norrænu hægrimennirnir, Danirnir Anders Fogh, Lars Løkke og Uffe Ellemann Jensen, hafa brugðist harkalega við þessu. Og ég vil svíja líka. Og Karl Bildt líka í Svíþjóð, utanríkis fyrir utanríkis og forsætisráður að móti ratana. Mm. Þannig að þessi viðbrögð Danana eða Norðurlandabúna eru tiltölulega hörð. En það hafa verið lítil viðbrögð í Bandaríkjunum og kannski og annars stað, kannski minni en búast hefði mátt við. Taka Norðurlandabúar þetta sér nærri sér heldur nærri. Já, þeir taka það, menn þeir sem að það beinist það taka það náttúrulega nærri sér og kannski fyrir flesta aðra er þetta stormur í vatnsglasi. Mm. Vistum fordæmi fyrir því að opinberi heimsókn hafi verið frestað
af þessari ástæðu, við vitum að þeim stundum frestað út af óviðraðanlegum ástæðum en af pólitískum ástæðum. Ég man ekki eftir því og þetta allavega afskaplega sjaldgæft ekki síst í hinum vestræna heimi. En heldurðu að svona uppákoma hafi einhver áhrif heima fyrir í Bandaríkjunum? Já, nú það svo að eigi menn neyjast til þess að túlka allt sem Trump gerir þessi misserin í ljósi þess að hann ætlar að fara í kostningabaráttu á næsta ári. Og einhver, þó að það sé kannski stráklegt að segja það, einhver myndi segja að það væri ekkit ólíklegt að hann hafi verið að snapa sér einn fætingin enn við Norðurlönd í vonum að slíkt vegna þess að margir í hans kjósendahópi líta nú á Norðurlöndin sem hálfgildings kommunistaríki, að þetta falli vel í hans stuðningsmannahóp og það skipti hann miklu meira máli heldur en góð tengsl við trygga bandamenn eins og Danir hafa lengi verið. En gæti þetta fælt einhverja frá honum? Það gæti náttúrulega gert það en hans styrkur liggur fyrst og fremst í því að hann studdur af minnihluta bandaríkjamanna en sá hópur virðist vera ánægður með hann og hann sífellt að tala í þann hóp, hann ekki að reyna að sannfæra hina að kjósa sig. Nei. Takk fyrir þetta, Ólafur. Við höfum ekki alveg sagt skili við þetta mál því að Kim Kielsen, formaður grænlensku landstjórnarinnar, vildi í morgun sem minnst segja heimsók Trumps sem ekkert verður af. Kim Kielsen hélt heimleiði til Grænland síðdegis. Hann var á Íslandi vegna fundar forsætisráðherra Norðurlandanna. Það var þungt hljóð í honum þegar talið barst að ósk Donalds Trumps að kaupa Grænland. Við har sagt direkte, við ekki til salg. Men vi åben for business. Det vil sige, de kan kunne være med til at lave forskellige tiltag i Grønland. De kan være med i infrastrukturprojekter. De kan være med ind i råstofprojekter. De kan være med i vandprojekter. Og de kan være med inden for uddannelsesmæssigt område, hvis de er interesseret. Men det er vores lovgivning og vores land, vi taler om. Og det er vores lovgivning og vores land, der skal respekteres. Og det er vores befolkning, der skal respekteres. Kielsen ville som minst sige om åbenbare hemsok Trumps, som nu havde været aflyst. Han er meldt afbud til et statsbesøg, og det er afventer, hvad danskerne siger her. Så vi har ingen kommentar til det. Deilan íbúðir eldri borgara við Árskoga í Breiðholti enn óleyst. Kaupandi sem fer með málið fyrir dómstóla segir að ástæðan sé harka félags eldri borgara í Reykjavík. Í gær barust fregnir af því að sátt væri í sjónmáli í deilu kaupenda tveggja íbúða við Árskoga og félags eldriborgara í Reykjavík. Félagi biðlaði til kaupenda að greiða hátt í 10% meira en umsamið verð eftir að ljóst varð að framkvæmdir hefðu farið fram úr áætlun 400 milljónir króna. Kaupendur tveggja íbúða fóru með máli fyrir héraðsdóm en fyrirtöku var frestað í morgun þegar sátt var í sjónmáli. Hádegi náðist að semja í öðru málinu. Sigurður Kári Kristjánsson lögmaður segir að úr því sem komið var, sé niðurstaðan það góð fyrir skjólstæðing hans að betra væri að ganga til samninga en halda dómsmáli til streitu. Hann ítrekar þó að engum kaupendum að þessum íbúðum sé skylt að borga þessa viðbótar greiðslu. Hitt máli þó enn óleyst og engin sátt í sjónmáli. Í tölvupósti sem kaupendur sendu fréttastofu kemur fram að þeim þykir það afar leitt að samningar hafi ekki náðst í dag. Gróf framganga félagsins og mikil harka gerir það verkum að kaupendur sjáu sér nauðbeygða að halda máli sínu til streitu. Lítill samningsvilji sé hjá félaginu og grófar aðdróttanir og hótanir að leysa íbúður til sín í fjölmiðlum gerir það verkum að samningaleið sé full reynt. Málið verður þingfest á föstudag. Af 65 kaupendum félagið búið að ræða við 55, 43 búnir að samþykja hækkunina, en 12 enn að hugsa málið. Sjö flugmönnum hefur verið sagt upp hjá flugfélaginu Air Iceland Connect í sumar. Framkvæmdastjóri félagsins segir að samhliða 10% af fækkun farþega á þessu ári hafi þurft að fækka stöðugildum sama hlutfall. Flugfélagið Air Iceland Connect tilkynnti fækkun flugferða fyrir í mánuðinum vegna minnkandi eftirspurnar í innanlandsflugi. Félagið hætti að fljúga á milli Keflavíkur og Akureyrar. Þá á fækka flugferðum tvær á viku bæði til Egilsstaða og Ísafjarðar í vetur og selja tvær flugvélar af sex. Það hefur þýtt uppsagnir og það þýðir uppsagnir núna þessi mánuðamót. En þetta er ekki á mjög stórum skala, þetta eru þrír starfsmenn sem að fá uppsögn núna því miður. En það er hlut af því að við þurfum að aðlaga starfsemina að markaðsaðstæðum. Þessir þrír starfsmenn eru allir flugmenn.
Að auki var fjórum flugmönnum sagt upp í júní. Árni segir að félagið hafi fækkað stöðugildum 10% á þessu ári í samræmi við 10% fækkun farþega á árinu. Ekki eru áformum að segja fleirum upp. Samgönguráðherra sagði að ekki væri hægt að grípa inn í vanda flugfélagsins núna. Útfærsla á niðurgreiðslu kerfi í innanlandsflugi, skoska leiðin, verði ekki tilbúin fyrir en á næsta ári. Við teljum það ótvírætt jákvætt skref í að fjölga þá farþegum aftur. Kemur til greina að lækka verðin til að auka eftirspurn? Við erum eins og ég sagði áðan alltaf að reyna aðlaga fargjöldin að eftirspurninni. Við erum með mikið af tilbúum í gangi, reynum að örfa eftirspurnum með þeim hætti en það auðvitað hefur ákveðin takmörk. Stjórnvöld í Indónesíu sendi í dag rúmlega 1000 her og lögreglumenn til að kveða niður mótmæli í og óeirðir í Papúa hér að austast í landinu. Fjölmenn mótmæli hafa verið í héraðinu undanfarna viku, meðal annars gegn harðræði öryggisveita og kveikt hefur verið í opinberum byggingum. Mótmælin hófust eftir að öryggisveitir réðust til atlögu á heimavist háskólans í Surabaya til að yfirheyra nemendur sem voru sakaðir að hafa vanvirt þjóðfána landsins. Stöðugt andóf hefur verið á Papúa gegn stjórnvöldum í Jakarta í ára 10. Mótmælendur fara fram á að héraði fá að kjósa sjálfstæði. Ríkisráðsfundur hefur verið boðaður 6. september þar sem að telja má líklegt að nýr dómsmálaráðherra verði kynntur til sögunar. Óvissa hefur ríkt skipanina frá því í mars. Sigríður Andersen sagði af sér sem dómsmálaráðherra 13. mars þegar Mannréttindadómstóll Evrópu úrskurðaði að hún hefði brotið lög við skipun dómara við Landsrétt. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók við embættinu auk þess að gegna áfram þeim sem hún hafði fyrir. Sú skipun á að vera tímabundin og hefur verið óljóst síðan þá hver tæki við embættinu út kjörtímabilið. Að sögn stjórnmálamanna sem fréttastofa hefur rætt við er Þórdís Kolbrún talin besti kandidatinn í starfið. Hún er varaformaður Sjálfstæðisflokksins, lögfræðingur með reynslu af þingstörfum en þekkir einnig ráðuneytið vel eftir að hafa verið aðstoðarmaður Ólafar Nordal innanríkisráðherra frá 2014 til 16. Ég sagði strax upp að þetta yrði tímabundið og ég hef verið í ráðuneytinu ferðamála iðnaðar og nýsköpunar núna í 2 ár. Og ég þar með mjög stór verkefni á borðinu og vil koma ákveðnum hlutum til framkvæmda. Fleiri nöfn hafa einnig verið nefnd. Þar efst á blaði Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Áslaug ritari flokksins, lögfræðingur og formaður utanríkismálanefndar Alþingis. Viðmælendur fréttastofu töldu hana hafa vaxið mikið sem þingmaður á þessu kjörtímabili, en hún var kjörin á þing 2016. Birgir Ármannsson var einnig nefndur sem líklegt ráðherraefni. Hann þingflokksformaður, lögfræðingur og hefur setið á þingi frá 2003. Talið að hann geti auðveldlega brúað bilið milli eldri og yngri flokksmanna. Brynjar Níelsson lögfræðingur og hefur setið á þingi frá 2013. Það gæti orðið flókið að skipa hann ráðherra þar sem eiginkona hans Arnfríður Einarsdóttir, ein 4 dómara sem Sigríður Andersen skipaði með ólögmætum hætti. Þá var einnig talið að þrýst sé á Bjarna Benediktsson formann að skipa konu í embættið, bæði innan flokks og utan. Að því sögðu rétt að taka fram að Bjarni útilokar ekki endurkomu Sigríðar eins og kom skýrt fram á nýliðnum fundi Sjálfstæðisflokksins. Að sjálfsögðu á Sigríður Andersen endur komi í ríkisstjórn, það bara engin spurning. Hún getur átt að endurkoma í ríkisstjórn eftir sem kemur í veg fyrir það. Samkvæmt heimildum fréttastofu verður það þó teljast ólíklegt að Sigríður verði aftur dómsmálaráðherra á meðan Landsréttarmálið hefur ekki verið til lykta leitt hjá Mannréttindadómstólnum. Ríkisráðsfundur hefur verið boðaður 7. september þar sem gera má ráð fyrir að nýr ráðherra taki við. Jóna Vigdís, þið ætlið að fá Bjarna í heimsókn í Kastljósið hér á eftir. Og við ætlum einmitt að bera upp þessar spurningar sem þarna komið fram. Það að segja, við ætlum að spyrja hver verði næsti dómsmálaráðherra, hvenær það verði tilkynnt og hvort að hugsanlega verði einhverja aðra hrókeringar í ríkisstjórninni. Við ætlum að spyrja stöðuna í Sjálfstæðisflokknum í tengslum við þriðja orkupakkann og minnkandi fylgi flokksins og þá almennt stöðu Sjálfstæðisflokksins í stjórnmálum. Og svo síðast en ekki síst stöðu hans sjálfs í stjórnmálunum og framhaldið. Já, takk fyrir það. Hæsta mannvirki á höfuðborgarsvæðinu var formlega tekið í notkun í gær þegar nýr gámakrani Eimskips var vígður. Kostnaður rúmlega 1,5 milljarður króna. Einn kranastjóranna segist aldrei verða loftrættur. Fyrsti alvöru gámakraninn á Íslandi, Jakinn, var tekin í notkun í Sundahöfn árið 1984. 12 árum síðar, árið 1996, var færanlegum hafnarkrana svo bætt við. Í gær var svo þriðji kraninn formlega tekin í notkun.
Sverrir Benjamínsson stýrði jakanum fyrstur manna árið 1984 en hann og bróðir hans, Arngrímur, eru enn kranastjórar hjá Eimskip. Sá fyrrnefndi tilkynnti nafn nýja kranans í gær. Þessi nýji glæsilegi krani Eimskip hefur fengið nafnið Straumur. Straumur er töluvert stærri en eldri kranarnir, hann er 800 tonna þyngd og 90 metra hár. Hann getur lyft 65 tonnum og tveimur 20 feta gámum í einu. Það er ekki laust við að lofthræðslan geri vart við sig hér í þessari svakalegu hæð í þessum krana. Arngrímur, þú ert búin að vinna í þessu 35 ár, þú verður væntanlega aldrei lofthræddur. Nei, nei, það er mjög sjaldgæft. Gerist það nokkuð tíma? Nei, þá væri hættur þessu. Hvernig líst þér á þennan nýja krana? Það var mjög vel, hann er hraðvirkur og bara ágætur að vinna á. Miklu betri en þessu gömlu? Já, hann er það, hann er betri, mun betri. Hann gerir til dæmis það að verkum að við getum þjónustað nýju skipin sem við erum með í smíðum og fáum afhent undir lok árs. En þeir kranar sem við vorum með hérna fyrir, að þeir voru ekki nógu stórir til að geta afgreitt, lestað og losað skipa þeirri stærra gráðu. Kostnaður við kranan og uppsetningu hans er ríflega 1,5 miljardur. Að þeir fréttastofa kemst næst er kraninn hæsta mannvirki á höfuðborgarsvæðinu, turninn í Kópavogi 77,6 metrar og Hallgrímskirkja 74,5 metrar. Er þetta ekki stundum erfitt að stýra svona tæki? Jú, í vindi eða miklu roki, þá tekur þetta svolítið á. Þá sveiflast allt til og frá kraninn og hérna, þetta rými sem við erum í? Það er svona meiri hristingur hérna. Heldur en núna, hérna er eiginlega bara logn úti, hérna er ekki nema 10 metrar. Ja, við vinnum í alveg upp undir 20 metrum. Forseti Alþýðusambandsins krefst þess að ríkisstjórnin standi við loforðum skattalækkanir fyrir lágtekjufólk og kallar eftir tillögum þess efnis. Þolinmæði launafólks sé á þrotum. Þegar kjarasamningar voru undirritaðir í vor hét ríkisstjórnin því að koma á fót nýju skattþrepi sem á að skila tekjulægsta hópnum 10.000 krónum á mánuði. Þá var einnig gert ráð fyrir öðrum breytingum á skattkerfi, meðal annars hækkun persónuafsláttar. Alþýðusambandi telur gagnrýnivert að nú 5 mánuðum síðar séu engar tillögur þessa efnis komna frá stjórnvöldum, einungis tillögur er lúta breytingum á fjármagnstekjuskatti. Stjórnvöld skulda launafólki á Íslandi að sýna útfærsluna, af því að okkar félagsmenn eru orðnir mjög langeygir eftir útfærslum. Nú er það væntanlega fjárlög kynnt í næsta mánuði, kemur þetta ekki allt saman í ljós þá? Jú, við viljum helst ekki bíða svo lengi, við viljum fara að sjá þetta og við viljum líka ræða þetta í samhengi við þessar hugmyndir sem eru komnar inn í samráðsgátt stjórnvalda að breyta lögum fjármagnstekjuskatt. Að við höfum sagt að það er nota skattkerfið til jöfnunar en ekki að reyna að hlífa einhverjum ákveðnum einstaklingum að greiða í sameiginlega sjóði. Ein af forsendum kjarasamninga er að stjórnvöld standi við þessa yfirlýsingu. En óttist þið það að stjórnvöld ætla ekki að standa við gerða samninga? Ég óttast það ekki, enn sem komið er, ég hef enga ástæðu til þess, en ég hins vegar vil þrýsta á að þeir fari að svara launafólki hvernig að gera þetta. Prófessor í stjarneðlisfræði segir hugsanlegt að mannfólk geti flutt til fjarlægra pláneta. Fjölmennráðstefna fer nú fram í Hörpu þar sem áherslan er meðal annars lögð á leit að hnöttum, þar sem líf gæti hafa kviknað, þrifist og þróast. Sóði getur þú verið? Pældi ég allir gera þetta nú? Það gerir þetta allir. Það er engin afsökun, þetta er einmitt málið. Við erum að drukknu reyn skýt. Það er við? Já, ég meina hugsar aldrei lengri en þinn eigin nafla. Heimurinn að farast mengun og skýt. Rangt. Það er eina sem við þurfum að gera að finna okkur aðra plánetu og halda partíinu gangandi. Þessi fleigu orðfjalli kvikmyndinni blossa fyrir 22 árum. Þau voru nokkuð sannspá því nú rúmum 2 áratugum síðar hefur aukinn þungi verið settur í leitina að öðrum lífvænlegum plánetum. Sú leit er einmitt eitt af megin viðfangsefnum 600 manna alþjóðlegra ráðstefnu stjörnufræðinga sem fer fram í Hörpu þessa dagana. Absolutely. That is one of the big themes of the field that we work in, exoplanets, trying to find planets around other stars, especially those that resemble the Earth. Vinn segir að sú leit gangi vel, í dag sé vitað 4,000 plánetur á brautum fjarlægar sólstjörnur. Most of those are not like the Earth. They're either much too hot or much too large or have very different kinds of stars, but there is a handful that we think are somewhat Earth-like.
Vinn segir að þessar rannsóknir tengist óbeint mögulegri offjölgun mannkyns sem og umhverfismálum. Well, I guess if you take the view of thousands of years from now, we might be able to escape the Earth and live on some other planet. At the moment, we have no rocket technology that can get us to other stars on anything like a human time scale. So at the moment, I'm content just to start finding the planets. That's surely the first step along that very long-term pathway. Vinn heldur fyrirlestur sem ætlaður almenningi í Hörpu klukkan kortir yfir sex annað kvöld. To boldly go where no man has gone before. Og aftur til jarðarinnar og jarðbundnari hlutum veðri. Það lægir við suður og suðausturströndina í nótt og morgun er útlit fyrir fremur hæga austlæga eða breytilega átt. Skúra viður síðdegis á vestanverðu landinu en lítilsháttar úrkomu norðaustanlands í fyrramálið. Elín Björk Jónasdóttir fer með viðurfréttir að loknum íþróttum og þær eru í kvöld í umsjón Þorkels Gunnar Sigurbjörnssonar. Við skulum líta á það sem hann verður með. Íslenska karlalandsliði körfubolta mátti tapa með alltaf 19 stiga mun fyrir Sviss í dag en samt komast áfram á næsta stig undankeppni EM. Spennan var mikil. Þeir áhorfendur sem ætla að fylgja karlalandsliðinu í handbolta eftir á EM í janúar þurfa að kaupa miða á næstu dögum. Annars er hætt við því að það verður of seint. Landsliðsþjálfari enska kvennalandsliðsins í fótbolta leggur til að fótboltasamfélagið sniðgangi samfélagsmiðla. Helstu atriði hjá okkur í fréttunum í kvöld. Bandaríkjaforseti hefur frestað fyrirhugaðri heimsókn til Danmerkur og segir viðbrögð við áhuga sínum og Grænlandi andstyggileg. Formaður landstjórnar Grænlands ítrekkar að landi sé ekki til sölu. Deilan um íbúður eldri borgara við Árskóga er enn óleyst vegna grófrar framgöngu og hörku félags eldri borgara í Reykjavík, segir kaupandi sem fer með málið fyrir dómstól á föstudag. Flugfélagið er Iceland Connect hefur fækkað starfsfólki 10% á þessu ári. Framkvæmdastjórinn segir ástæðuna minnkandi eftirspurn. Sjö flugmönnum var sagt upp í sumar. Ríkisráðsfundur hefur verið boðað 6. september og gera má ráð fyrir því að nýr dómsmálaráðherra verði kynntur þar. Formaður Sjálfstæðisflokksins verður inntur eftir svörum þetta í Kastljósi hér á eftir. Leit að lífvænlegum plánetum gengur vel, segir prófessor við Princeton Háskóla sem tekur þátt í stórri alþjóðlegri stjörnufræðiráðstefnu hér á landi. Ekki sé þá hægt að komast til þeirra í nálægri framtíð. Þessum fréttatíma er að ljúka. Næstu fréttir að venju í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn uppfærður allan sólarhringinn. Verðið sæl.